Hola chicos y chicas de YouTube, en el vídeo de hoy os voy a enseñar Slime Crunchy. Vamos a empezar. El primero es este que es amarillo y es así, ¿vale? Bueno chicos, la textura es esta. Estos vienen de Londres, ¿vale? Estos son de mi amiga que me los ha dejado. ¿Vale? Mira cómo suena. Bueno chicos, el siguiente es este de aquí que es rojo, ¿vale? Bueno. Bueno chicos, el siguiente es este que es azul. Bueno chicos, el siguiente es este de aquí, que es verde. Claro, es verde claro. El siguiente es este de aquí, es lila. Este está un poquito más duro. Como podéis observar que me cuesta más meter el dedo. Esta está más dura. Como veis me cuesta más apretar. Y bueno chicos, estos son de Londres y son, para que sepáis bien los colores, este es hay uno amarillo, uno rojo, uno azul, uno verde y uno lila. ¿Vale chicos? Claro, esto en España no se pueden encontrar, pero también se pueden encontrar como estos, ¿vale? De otros colores también hay rosa claro, porque esto es más morado. Bueno, no sé. Fusia, ¿vale chicos? Y bueno. Y estos son los colores. Estos no se van a encontrar en España igual, porque estos son de Londres, pero en España, en el Tiger, en el Olea, también puede haber de esto, en los chinos también hay de este tipo de cosas. Y bueno chicos, espero que os haya gustado este vídeo, darle a like, suscribiros a mi canal y hasta el próximo vídeo. Adiós.